A'hneiv zipv taux mbuo yietc zungv jiu-baang mienh muoz doic orqc, mbuo aengx duqv buangh ih ndorm. Yietc norm อาทิตย์ mingh lorz norm อาทิตย์ gengh siepv nyei. Mangc gaax mbuo mienh muoz doic meih mbuo daaih daauh nzunc, caux yie mbuo zoux leiz-baaix maaih nor tov souv jiez sin oc. Daauh nzunc, fai yiem ganh norm jiu-baang daaih caux yie mbuo zoux leiz-baaix. Yie buatc maaih camv nyei lorqc nor wuov. Longx lorqc, mbuo yiem ndau wuov ganh norm jiu-baang. A'hneiv zipv meih mbuo oc. Wuov nyei guv jien domh nauz ih hnoi ninh first time daaih nziaauc mbuo. Laengz zingh meih mbuo daaih nziaauc mbuo. Maaih camv dauh lorqc, mbuo mv oix souv hnangv. Laengz zingh meih mbuo daaih oc. Ih hnoi nor mienh zoqc deix nyei naaiv, sutv taaih norm leiz-baaix ndau wuov mienh mingh nziaauc nzengc mi'aqv. Ndorm bung naaiv nduov mingh 18 dauh. Nduov mingh wuov Florida nziaauc, nduov Wednesday taux biauv. Mv gunv mbuo gorngv maaih camv maaih zoqc mbuo fu-sux mbuo nyei Ziouv oc. Mangc gaax maaih haaix dauh siang nyei fai oc. Mv maaih oc. Maaih mbuo daux gaux koi ziangh oc. Laengz zingh Ziouv. Ziouv beu jienv mbuo yietc zungv gorx-youz gorx-muoc, ih ndorm yaac duqv buangh doic weic yie mbuo oix ceng Ziouv, zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Mv gunv yie mbuo maaih camv fai maaih zoqc, yie mbuo norm-norm week yie mbuo fu-sux Ziouv, zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Ih hnoi yaac aengx maaih naaiv da'feix guanh nyei guanh dorh nzung, meih Ziouv bun mbuo maaih sing-qiex baaux nzung ceng Ziouv, zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Yaac aengx maaih naaiv kamv mienh gox bieiv ninh yaac duqv ih hnoi dorh Ging-Sou daaih taan bun yie mbuo yietc zungv duqv haiz, duqv hiuv, duqv zuotc, zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh oc. Meih beu jienv mbuo yietc zungv ih ndorm zoux nyei horpc meih Ziouv nyei za'eix. Yie mbuo hnangv naaiv koi ziangh hoc dor-ziec dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Baengh orn ndorm taux mbuo yietc zungv oc. A'hneiv haic nduov duqv bieqc daaih juangc jienv ceng Ziouv, juangc jienv taaih Ziouv nyei hnoi. Laengz zingh nduov mbuo yietc zungv duqv bieqc daaih oix jiez gorn zoux leiz-baaix, aengx oix jangx taux mbuo nyei phone, bungx faix nyei, mv dungx bun ninh mbuo oc. Mbuo jiez gorn zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc. Mbuo yietc zungv tov souv jienv caux jienv ceng Tin-Hungh oc. Screen, please. Ih hnoi dongh zien baengh orn hnoi, gaamh guangc nzengc yietc zungv. nduov dongh gapv siou fongc horc nyei cuotv oc. Mbuo gapv hnyouv daux gaux. Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, Ziouv meih nyei en longx haic. Meih hnoi-hnoi ceix en ceix fuqv bun yie mbuo maaih longc maaih saaiv, maaih daaih nyanc nyei yietc zungv. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, ih hnoi yie mbuo lengc jeiv nyei oix zorqv deix fungx nzuonx yiem Ziouv nza'hmien longc zoux Ziouv nyei gong. Tov Ziouv zipv jienv naaiv deix zinh nyaanh longc zoux Ziouv nyei gong yiem Ziouv nza'hmien bun yie mbuo jiu-baang longc nyei haih longc duqv horpc yiem Ziouv Tin-Hungh nyei nza'hmien. Ziouv aac, yie mbuo ih zanc yietc zungv gapv hnyouv fongc horc bun Ziouv. Yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ziouv Yesu se dongh yie hnamv jiex, gauh camv maengc caux yie gorx-youz, corc bun yie yangh ninh jienv njoux Ziouv, tov gan jienv taux yie jiex seix. Tov yiem faaux Ziouv Yesu, tov yiem faaux Ziouv Yesu, yie maengc yie se yiem naaiv baamh gen, yie tov yangh ninh Ziouv Yesu. Maaih oix douc baamh gen nyei njien-youh, fai douc maaih mengh dauh mengh hoc, maaih gunv buangh kouv yie a'hneiv, oix caux Ziouv juangc siou kouv naanc. Tov yiem faaux Ziouv Yesu, tov yiem faaux Ziouv Yesu, maaih gunv buangh kouv naanc zungv haih camv, yie tov yiem ninh Ziouv Yesu. Maaih kuonx naanc hnyouv Ziouv gamh nziex haic, tov Ziouv ginv jienv yie nyei mbuox, dongh tin-dorngh gengh koi jienv ziex mienh, tov bun yie mingh ninh jienv Ziouv. Tov yiem faaux Ziouv Yesu, tov yiem faaux Ziouv Yesu, dongh tin-dorngh guoqv gengh koi wuov zanc, yie tov yiem ninh Ziouv Yesu. Aengx tov mbuo yietc zungv caux jienv souv jienv baaux, baaux nzung ceng Ziouv. Souv mv duqv deix mv benx hnyouv oc. Heuc mbuo jienv bieqc daaih suonv hnyouv nyei lorqc. Heuc Ziouv, Ziouv Yesu, tov ninh ceng. Heuc siouc kouv mienh, ga'naaiv nyei mienh, zinh daaih hnangv. Heuc meih ganh daaih hnangv, maaih ceix zinh nyaanh, weic haaix diuc zuqc ceix zinh nyaanh? Maiv dungx maaih haaix ceix hnyouv nyei, gengh maaih lamh longc. Tin-Hungh zeiz longx nyei ga'naaiv bun. Maaih zien nyei dauh sai-gorx, Ziouv Yesu ganh ginv daaih. Bide, Aa^ndaa^lu, Yaagorpc yaac maaih Yo^han, Fi^lipv, Maataix, Tomaa, Naa^taa^naa^en, Yu^ndaa, Aa^fe^atc nyei dorn, Yaagorpc, Mbaa^taa^lo^miu, Simon, heuc meih ganh ninh mingh, heuc yie ganh ninh mingh, zoux Yesu nyei sai-gorx, meih caux yie zuqc mingh juangc zoux Ziouv nyei gong. Meih caux yie zuqc mingh juangc zoux Yesu nyei gong, juangc zoux Ziouv nyei gong. Maaih ziex nyei guanh baeqc fingx, Ziouv Tin-Hungh ganh ginv daaih. Lu^mbe^n, Si^me^on, Lewi yaac maaih Yu^ndaa, I^saa^kaa, Se^mbu^lun, Yosepv caux Mben^yaa^min, maaih Gaatc caux jienv Aa^se, Daan caux Naaftaa^li. Heuc meih ganh ninh mingh, heuc yie ganh ninh mingh, zoux Yesu nyei sai-gorx, meih caux yie zuqc mingh juangc zoux Ziouv nyei gong. Meih caux yie zuqc mingh juangc zoux Yesu nyei gong, juangc zoux Ziouv nyei gong. Heuc meih ganh ninh mingh, heuc yie ganh ninh mingh, zoux Yesu nyei sai-gorx, meih caux yie zuqc mingh juangc zoux Ziouv nyei gong. Meih caux yie zuqc mingh juangc zoux Yesu nyei gong, juangc zoux Ziouv nyei gong. Laengz zingh yietc zungv caux jienv souv oc. Hnangv nor, norm ziangh hoc tov mbuo yietc zungv tengx jienv zipv mbuo nyei jiu-baang mienh gox-bieiv faaux daaih dorh Ging-Sou orn mbuo nyei hnyouv ih hnoi oc. Tov tengx jienv zipv oc. Laengz zingh ninh mbuo dorh nzung nyei guanh, dorh nzung bun mbuo yietc zungv juangc jienv duqv baaix ceng Tin-Hungh. Dorh nzung naaiv se tengx mbuo yietc zungv baaux nzung ceng Tin-Hungh nyei ziangh hoc bun mbuo maaih nzieqc nzingc nyei hnyouv, bun mbuo zunv dingc mbuo nyei hnyouv, yaac bun mbuo haih nitv fatv Tin-Hungh oc. Nzunc baav mbuo huaang jienv bieqc zoux leiz-baaix hnangv, mbuo mv maaih qangx nzieqc nzingc nyei hnyouv, liuz nor mbuo hnyouv faanh lunc oc. Mv baac haaix zanc mbuo baaux nzung naaiv tengx mbuo nitv fatv Tin-Hungh, yaac bun mbuo duqv ceng Tin-Hungh oc. Laengz zingh gau dorh nzung nyei guanh, Tin-Hungh ceix fuqv ninh mbuo laanh laanh. Nzung yaac gorngv taux Tin-Hungh, Ziouv ninh ganh lengc jeiv nyei ginv nyei haengh douh weic juangc jienv zoux gong. Tin-Hungh yaac ginv mbuo laanh laanh dongh mbuo sienx Ziouv nyei mienh, ninh heuc cuotv daaih bun mbuo haih hiuv duqv ninh, liuz yaac juangc jienv fu-sux Ziouv oc. Hnangv nor mbuo yietc zungv maaih buonc yiem naaiv hlo faix, gox gox lunx lunx maaih buonc yiem Ziouv Tin-Hungh, fu-sux Ziouv Tin-Hungh yaac fu-sux Ziouv nyei gong, fu-sux Ziouv nyei gong. Mbuo yaac oix zuqc horpc fim dongh eix. Deix baav maaih deix la'nzapv, mbuo zuqc mv dungx jangx taux, mbuo tov Tin-Hungh tengx mbuo guangc nqoi oc, bun mbuo mangc jienv mbuo nyei mouz deic hnangv naaiv nor. Laengz zingh Tin-Hungh. Ih ndorm ih hnoi yaac oix zipv taux mbuo yietc zungv jiu-baang mienh muoz-doic, laanh laanh oc, hlo hlo fai fai, maaih deix mangc corc yiem YouTube fai nduov nyei Facebook Live, yie mbuo yaac a'hneiv zipv meih mbuo oc. We just want to welcome everyone this morning to worship, whether you are present here or online, we want to thank you. Ih hnoi nyei Ging-Sou nyei waac se gorngv taux test from God and testing God. Tin-Hungh zaah mangc mienh nyei sienx fim liuz, aengx mienh seix Tin-Hungh. Mbuo zorqv haiz jiex nyei mv bei oc. Jiex daaih yietc hlaax nyieqc nyei ziangh hoc yie gorngv taux mbuo zuqc seix fai zuqc nduov zoux dorngc. Mv baac ih hnoi mbuo gorngv taux, mangc taux seix, zuqc seix weic mbuo nyei sienx fim. Se gorngv zuqc seix lorqc, Tin-Hungh zaah mangc. Maaih yiemc Ging-Sou ninh gorngv kauv, Tin-Hungh kauv mbuo. Hnangv nor, mv hiuv duqv haaix norm waac zien, janx nyei waac aav dangh mbuo buatc naaic gauh ganh nyungc deix oc. Ih hnoi mbuo nyei Ging-Sou se yiem Yaagorpc Ging-Sou longc naaiv i yiemc Ging-Sou zoux mbuo nyei gorn-ndoqv liuz, aav dangh aengx maaih camv yiemc nyei mbuo juangc jienv mangc oc. Mbuo lomh nzoih daux gaux. Yie mbuo tin-dorngh Diex, Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, yie mbuo ih ndorm juangc jienv baaux nzung ceng Ziouv, longc nzengc yie mbuo hnyouv, yaac longc nzengc yie mbuo za'eix, longc nzengc yie mbuo qaqv, longc nzengc yie mbuo cong-mengh baaix ceng Ziouv, yiem yie mbuo baengc cuotv, mv baac yiem yie mbuo nyei hnyouv cuotv daaih ceng Tin-Hungh. Ih zanc norm ziangh hoc yie mbuo yaac aengx oix doqc Ziouv nyei Ging-Sou. Ziouv aac, Ziouv nyei waac za'gengh longx haic bun taux yie mbuo, tengx yie mbuo. Yie mbuo ganh mv haih bieqc hnyouv. Ziouv aac, tov Tin-Hungh tengx jienv yie mbuo oc. Yie mbuo laanh laanh dongh nduov nyei gorngv wuov laanh caux muangx wuov deix yaac yietc zungv haih bieqc hnyouv Ziouv nyei waac, Ziouv nyei Ging-Sou. Ziouv aac, yie mbuo oix geu norm ziangh hoc, juix norm ziangh hoc yiem Ziouv nza'hmien. Yie mbuo taaih Ziouv weic doqc Ziouv nyei waac, Ziouv Ging-Sou. Ih zanc yie mbuo hnangv naaiv daux gaux kaux yie mbuo Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Mbuo maaih Ging-Sou nyei wuov deix, koi yiem Yaagorpc 1 zaang, 1 taux 4 yiemc. Our reading of scripture is from James 1:2 to 4. You can read in English, I'll just read in Mien. Yie nyei gorx-youz aac, meih mbuo buangh zuqc nyungc-nyungc kouv naanc oix zuqc funx benx njien-youh nyei sic, weic zuqc meih mbuo hiuv duqv buangh naaiv deix sic se seix mangc meih mbuo nyei sienx fim, weic bun meih mbuo maaih noic diev duqv. Oix zuqc longc noic diev taux daauh, weic bun meih mbuo haih benx dunh yunh nzoih nyei mienh, maiv caa yietc nyungc. Yiem naaiv mbuo buatc taux Yaagorpc duqv gorngv taux sienx Tin-Hungh nyei mienh nyei sienx fim, maaih deix zuqc seix mangc. Maaih deix ninh mbuo zuqc buangh zuqc aqc nyei qangx bun taux ninh mbuo. Yiem mbuo yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung se benx hungh heic nyei deic-bung, mv nangc zuqc buangh zuqc kouv nyei jauv weic sienx Tin-Hungh. Mv baac yiem camv norm dorngx ninh mbuo zuqc buangh zuqc camv nyungc weic sienx Tin-Hungh. Hnangv nor, ninh mbuo duqv zuqc seix nyei. Yaagorpc gorngv mbuox ninh mbuo, oix zuqc fai mbuox mbuo, oix zuqc maaih njien-youh orn-lorqc weic zuqc seix mangc mbuo nyei sienx fim hnangv. Mbuo zuqc njien-youh, bun mbuo zuqc diev duqv. Diev duqv se mv zeiz maaih deix jorm yuoqv mbuo ziouc guangc buoz-zaux, puotv buoz-zaux, se mv zeiz hnangv nor. Mv baac zuqc diev lauh nyei, weic zuqc mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo bungx hnyouv kaux Tin-Hungh, oix zuqc diev duqv lauh hnangv naaic nor. Sienx Tin-Hungh nyei mienh nzunc baav zuqc buangh zuqc kouv weic sienx fim yiem Tin-Hungh. Maaih deix mbuo buangh zuqc kouv naanc fai mbuo buangh zuqc baengc zingh, mbuo gorngv nziex Tin-Hungh seix mbuo. Se mv zeiz hnangv nor oc, mv daan dangh hnangv nor, weic zuqc mbuo buangh zuqc kouv naanc, buangh zuqc mbuo sienx Tin-Hungh zuqc mienh hoic. Naaiv se mv zeiz gorngv Tin-Hungh, daan dangh Tin-Hungh seix mbuo, se mv zeiz hnangv nor. Weic zuqc naaiv se benx pou-tong nyei, weic zuqc Tin-Hungh nyei waac mbuox mbuo, gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc buangh zuqc maaih mienh haih zoux doqc, maaih mienh haih gorngv doqc, maaih mienh haih hoic taux maengc yaac maaih nyei. Naaiv se mv zeiz nduov Tin-Hungh seix mbuo oc. Naaiv se benx pou-tong weic zuqc mbuo sienx Tin-Hungh. Ziouv Yesu gorngv, yie mienh zoux doqc meih mbuo gan yie nyei mienh yaac fih hnangv nyei, oix zuqc buangh. Hnangv nor haaix zanc mbuo buangh zuqc kouv naanc, buangh zuqc baengc zingh, se mv zeiz Tin-Hungh seix mbuo oc. Se Tin-Hungh, mv zeiz Tin-Hungh zaah mangc mbuo fai kauv mangc mbuo. Hnangv nor ih hnoi oix mangc taux deix gorngv taux Tin-Hungh kauv mangc mbuo fai zaah mangc mbuo nyei sienx fim dieh nzunc. Da'maanc gorngv taux weic laaix sienx Tin-Hungh zuqc siouc kouv hnangv nor oc. So today we just want to look at some Bible verses pertaining to believers test by God. I don't know how often, but we'll look at it from Old Testament and New Testament. And also we'll look at if Christian test God or not. Okay, yiem, se gorngv mbuo mangc a'jang wuov yiemc Ging-Sou ninh gorngv taux mbuo zuqc sienx fim zuqc seix mangc gaax mbuo nyei sienx fim hnangv. Yiem nduov nyei mbuo se gorngv mbuo gorngv taux Tin-Hungh zaah mangc mbuo wuov nyungc se ganh nyungc deix oc. Tin-Hungh zaah mangc mbuo nyei sienx fim se Tin-Hungh ninh ganh lengc jeiv nyei longc yietc qangx fai yietc norm nyungc zeiv, yietc norm ziangh hoc zaah mangc mbuo nyei sienx fim bun mbuo, gorngv mbuo se zien sienx Ziouv nyei fai gan Ziouv nyei fai ziepc zuoqv hnyouv yiem Ziouv nyei fai oc. Yiem nduov nyei Hipv^lu waac gorngv taux test naaiv joux waac, bachan, eix leiz se gorngv taux zaah mangc, zaah mangc fatv nyei. Eix leiz se hnangv naaiv nor. Mv baac Ang^gitv waac ninh daaih gorngv test hnangv mbuo mienh waac gorngv seix mangc fai zaah mangc hnangv nor. So when we speak of God testing His people, we are specifically saying God is using specific situation to stretch our faith, to see if we trust Him or not. So the Hebrew word bachan, meaning to examine, to scrutinize, or to prove. One of the illustration that we can use is like when you went to school, the teachers or professor give you examination. The examination is to test to see how well you understood the subject. Hnangv nor, mbuo gorngv zaah mangc naaic, mbuo yietc norm nyungc zeiv bun mbuo buatc taux mbuo doqc sou nyei mienh, mbuo fu'jueiv doqc sou, doqc sou maaih qangx fin-saeng oix zuqc bun test ninh mbuo, bun seix mangc gaax ninh mbuo, ninh mbuo hoqc liuz naaic ninh mbuo hiuv duqv ndongc haaix camv, ndongc haaix zoqc hnangv nor oc. Liuz, aengx da'nyeic nyungc, mbuo haih mengh baeqc taux nor, mbuo gorngv taux jiem caux nyaanh. Jiem caux nyaanh mv zeiz la'guaih duqv daaih, ninh mbuo zuqc wetv ga'ndiev ndau cuotv daaih liuz, se daaih dorh mingh zinx mangc liuz, se daaih cuotv benx jiem benx nyaanh. Yiem nduov nyei Singx Nzung Sou ninh gorngv, 66 zaang 10 yiemc, gorngv taux, You have tested us, O God. You have purified us like silver. O Tin-Hungh aac, meih kauv yie mbuo, meih sinx yie mbuo hnangv sinx nyaanh nor. Ndaawitv Hungh Diex ninh hnangv naaiv nor gorngv, Examine me, O Lord, and prove me. Try my mind and heart. O Ziouv aac, tov meih zaah mangc yie yaac seix yie. Tov kauv yie nyei hnyouv caux yie hnamv nyei sic. Se eix leiz se Tin-Hungh oix zaah mangc gaax mbuo nyei hnyouv, mbuo hnamv nyei sic, mbuo zoux nyei eix leiz. Seix nyei naaiv fai zaah mangc naaiv, se mv zeiz Tin-Hungh mborqv njaaux mbuo, fai mv zeiz Tin-Hungh dingc mbuo, yaac mv zeiz dorh mbuo mingh ndortv zoux dorngc zuiz. So when God tests us, God does not punish us, nor discipline us, or lead us into sin, because God cannot lead anyone to sin. Okay? Hnangv nor, Tin-Hungh ninh zaah mangc mbuo se weic oix bun mbuo maaih qangx duqv hlo yiem Tin-Hungh, bun maaih qangx haih bieqc hnyouv hnangv haaix nor haih muangx Tin-Hungh, bun maaih qangx haih njiec nzungh mbuo nyei sienx fim yiem Tin-Hungh, bun mbuo maaih qangx Tin-Hungh duqv zorc mbuo, duqv sinx mbuo hnangv jiem caux nyaanh yiem ga'ndiev nie wetv daaih, sinx liuz benx jiem benx nyaanh hnangv naaiv nor oc. Mbuo buangh zuqc aqc nyei qangx bun mbuo hiuv duqv taux Tin-Hungh longc naaic. Mv daan dangh gorngv mbuo buangh zuqc aqc nyei qangx zoux benx Tin-Hungh seix mbuo, mv zeiz hnangv nor. Mv baac nzunc baav Tin-Hungh longc naaic qangx bun mbuo haih duqv hiuv duqv Tin-Hungh gauh camv, gauh bieqc hnyouv Tin-Hungh gauh camv, gauh bungx hnyouv yiem Tin-Hungh gauh camv oc. When God tests us, God does not punish us nor lead us into sin. God tests us, God tests the believers so that our faith can be stretched, so that we have an opportunity to demonstrate our trust and obedience in Him, or our character can be refined, just like the gold and silver, or we can understand how weak or how much strength we have in God. We'll use some examples from Old Testament. Mbuo mangc yiem Loz-Ging Sou. Tin-Hungh hnangv haaix nor seix ninh mbuo, weic haaix diuc seix ninh mbuo. Yiem naaiv Nzamc Leiz-Latc Sou da'8 zaang, Deuteronomy 8:2, Moses said, Remember how the Lord your God led you all the way in the wilderness these 40 years to humble and test you in order to know what was in your heart, whether or not you would keep his command. Meih mbuo oix zuqc jangx jienv yiem wuov deic-bung-huaang naaiv deix 40 hnyangx gu'nyuoz, Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, hnangv haaix nor dorh meih mbuo weic bun meih mbuo nyiemc ganh zoux faix, weic seix mangc gaax meih mbuo nyei hnyouv hnangv haaix nor. Meih mbuo za'gengh gan longx ninh nyei leiz-latc fai maiv zeiz. leiz-latc zeiz fai maiv zeiz. Tin-Hungh zeix I^saa^laa^en Mienh fai zaah mangc I^saa^laa^en Mienh yiem deic-bung-huaang camv nzunc nyei oc. Ninh mbuo yiem deic-bung-huaang weic zuqc ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh. Zeiz nyei, Tin-Hungh mborqv njaaux ninh mbuo, dongh ninh mbuo yiem deic-bung-huaang nyei ziangh hoc. Mv baac Tin-Hungh longc camv nyungc yaac samx mangc ninh mbuo, zaah mangc ninh mbuo nyei hnyouv, weic oix bun ninh mbuo oix zuqc maaih suonc hnyouv suonc eix, bun ninh mbuo haih maaih qangx haih muangx Tin-Hungh, bun ninh mbuo haih maaih qangx gan Tin-Hungh nyei waac, bun ninh mbuo maaih qangx, dongh ninh mbuo buangh zuqc jaang nqaatv hnyouv sie ziangh hoc, bun ninh mbuo maaih qangx haih bangc Tin-Hungh, mv zeiz bangc ninh mbuo ganh, mv fai bungx hnyouv yiem Tin-Hungh, bun Tin-Hungh dorh ninh mbuo hnangv naaiv nor. When God tested the Israelites in the wilderness, it was to see if they would follow God's command, to see if they would humble themselves, or to see if they would understand what's in their heart. A lot of times, we do not understand what's in our heart. We think we are, you know, obedient, but we're not. We think we are patient, but when things happen, we just explode. So what's in our hearts? God is testing them to see what's in their heart. Tin-Hungh ninh oix mangc gaax ninh mbuo hnangv haaix nor. It's not that God does not know our hearts already. It is that we do not know our hearts. Mv zeiz gorngv Tin-Hungh mv hiuv duqv mbuo nyei hnyouv, weic zuqc Ging-Sou mbuox mbuo gorngv Tin-Hungh hiuv nzengc mbuo hnamv nyei sic, hiuv nzengc mbuo nyei, janx waac gorngv motives. Mbuo mv gorngv cuotv nyei, mbuo hnamv nyei, mbuo zoux nyei, Tin-Hungh zungv hiuv mi'aqv. Mv zeiz gorngv Tin-Hungh oix zuqc samx mangc gaax, zaah mangc gaax mbuo nyei hnyouv naaic ninh mv hiuv duqv mbuo mv fai. Mv zeiz hnangv nor, mv baac ninh zaah weic bun mbuo zuqc hiuv duqv taux mbuo ganh se hnangv haaix nor oc. Hnangv jangx gorngv nor, nzunc baav mbuo laaic duqv mbuo hnamv mienh mv fai? Mbuo liemh mv hnamv mienh, mienh zoux dorngc deix mbuo, mbuo daaih hemx gaax mienh mv benx aqv. Mienh nduov nyei janx niouv cie dorngc deix, mbuo daaih zatv gae buonv-born zoux, ninh mbuo aengx gauh qiex jiez mbuo, zoux mbuo aengx qiex jiez ninh mbuo. Naaiv mbuo bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo corc mv gaengh maaih noic, mbuo corc diev mv duqv hnangv nor oc. Yaac bun Yiutai Mienh oix zuqc hiuv duqv gorngv ninh mbuo zuqc bangc Tin-Hungh, kaux Tin-Hungh hnangv naaiv nor. Mbuo hiuv duqv Apc^laa^ham, Tin-Hungh zaah mangc ninh. Apc^laa^ham gorngv, Tin-Hungh mbuox Apc^laa^ham, Apc^laa^ham aac, ninh gorngv, Oix, Ziouv aac, yie yiem naaiv. Tin-Hungh heuc ninh dorh meih nyei dorn, meih nyei dorn-hnamv Ih^sakc, nduqc laanh dorn-hnamv, faaux jiex Mo^lai Mbong mingh buov ziec Tin-Hungh. Apc^laa^ham yaac muangx waac. Apc^laa^ham yaac dorh ninh nyei dorn mingh taux oix buov ziec ziangh hoc, Tin-Hungh ziouc nduov nyei bun ninh buatc maaih dauh yungh. Ninh yaac zorqv daaih buov ziec. Apc^laa^ham ninh bungx hnyouv yiem Tin-Hungh. Ninh sienx gorngv Tin-Hungh aengx haih dorh ninh nyei dorn daic mingh mv baac aengx haih nangh daaih. Ninh bungx hnyouv ndongc naaic, ninh muangx Tin-Hungh nzengc ndongc naaic. Ninh nyei dorn dongh ninh funx gauh jaaix jiex, jiem gauh jaaix jiex nyaanh, gauh longc jienv jiex ninh nyei maengc, ninh zungv haih muangx Tin-Hungh laengz buov ziec duqv ninh nyei dorn, mv baac Tin-Hungh zaah mangc ninh nyei hnyouv hnangv. Se gorngv Tin-Hungh mv hiuv duqv ninh nyei hnyouv, mv baac Apc^laa^ham oix zuqc hiuv duqv ninh nyei hnyouv. Ninh oix zuqc bangc Tin-Hungh, ninh oix zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac, sienx gorngv Tin-Hungh laengz nyei waac bun taux ninh oix zuqc cuotv doix Tin-Hungh nyei waac nzengc. Ninh bungx hnyouv yiem naaic oc. Jiex mingh nzunc baav Tin-Hungh seix nyei, samx mangc nyei, bun mienh zuqc nyei se faix nyei, mv baac nzunc baav se yaac hlo nyei oc. Hnangv Yopv, Ging-Sou mbuox mbuo gorngv, Tin-Hungh gorngv Yopv ninh mv maaih lamh dorngx nqemh. Yiem naaiv norm deic-bung mv maaih laanh hnangv Tin-Hungh. Hnangv nor ninh yaac zuqc Tin-Hungh bungx nqoi bun Saadaan mingh seix ninh, bun ninh oix zuqc saeng-kuv ndortv nzengc, zinh zoih ndortv nzengc, fu'jueiv ndortv nzengc. Mv daan naaic hnangv, ninh nyei sin zaangc yaac buangh zuqc kouv jiex nyei naanc zingh. Mv baac hnangv haaix nor, ninh nyei auv gorngv zioux liuz Tin-Hungh daic nqoi gauh longx, mv baac ninh yaac maiv zioux Tin-Hungh. Ninh gorngv mbuo duqv longx yiem Tin-Hungh, mbuo yaac horpc zuqc mv duqv longx nyei, mbuo yaac laengz zingh Tin-Hungh oc. Ninh nyei waac se eix leiz se hnangv naaic nor. Yiem Yopv 23:10, ninh hnangv naaiv gorngv, Job 23:10, But he knows the way that I take. When he has tested me, I will come forth as gold. Mv baac ninh hiuv duqv yie yangh nyei jauv. Ninh seix liuz yie, yie ziouc hnangv jiem nor. Hnangv nor jiem nyaanh oix zuqc longc douz seix jiex. Yiem Yaagorpc 5 zaang 1 yiemc, James 5:11 says this, in reference to Job, We give great honor to those who endure under suffering. For instance, you know about Job, a man of great endurance. You can see how the Lord was kind to him at the end, for the Lord is full of tenderness and mercy. Mbuo gorngv longc noic diev taux daauh nyei mienh maaih orn-lorqc. Meih mbuo haiz jiex wuov dauh Yopv longc noic diev duqv kouv, yaac hiuv duqv setv mueiz Ziouv ndongc haaix korv-lienh mienh zoux longx bun ninh. Bun mbuo hiuv taux gorngv Yopv ninh bungx hnyouv yiem Tin-Hungh, ninh diev duqv taux daauh taux mueiz. Hnangv jangx gorngv jiex daaih nor, diev diqv dien hnangv guangc ba'zaux naaic mv zeiz diev duqv lauh, oix zuqc diev lauh lauh nyei. Hnangv naaic nor, mbuo bun hiuv taux gorngv Yopv ninh mv bieqc hnyouv taux ninh oix zuqc buangh nyei. Ninh mv bieqc hnyouv mv baac ninh bungx hnyouv yiem Tin-Hungh. Mbuo dangh dangh bieqc hnyouv nyei fai dongh mbuo buangh zuqc kouv naanc nyei ziangh hoc, kuonx naanc nyei ziangh hoc mbuo mv bieqc hnyouv. Mv baac mbuo zuqc zuotc hnangv Yopv nor, oix zuqc bungx hnyouv Tin-Hungh taux daauh, taux mueiz. Ninh bungx hnyouv Tin-Hungh taux daauh taux mueiz. Nqa'haav dongh ninh nyei doic mbuo gorngv, Ov, meih zuqc siouc kouv siouc naanc weic zuqc meih zoux dorngc zuiz, dongh meih bingx jienv zoux nyei zuiz, meih se gorngv mv dorngc nyungc nor meih mv haih hnangv nor. Mv baac mbuo hiuv duqv taux nqa'haav laai Tin-Hungh bun cing gorngv ninh mv maaih haaix dorngx nqemh, ninh mv zeiz zoux dorngc zuiz, ninh zuqc buangh zuqc naaiv nyungc jauv. Nzunc baav Tin-Hungh ninh haih bun qangx mienh, sienx Tin-Hungh nyei mienh haih buangh zuqc nduov nyei aqc nyei qangx. Mv baac mbuo mv dungx guaix Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh ninh hiuv duqv. Tin-Hungh bun mbuo buangh zuqc aqc nyei qangx, ninh mv bun mbuo haih ndortv mingh dorngc zuiz, se mv zeiz hnangv naaic nor. Oix bun mbuo nyei sienx fim zuqc hlo faaux hnangv. Yiem Siang Ging-Sou yietc norm nyungc zeiv, in the New Testament, an example of God testing His servant. Yiem 2 Ko^lin^to 12 zaang 7 lorz 10 yiemc, fin-saeng Baulo ninh gorngv ninh zuqc ceix baqv jienv sin weic Tin-Hungh bun qangx Saadaan daaih zoux hoic ninh. Weic hnangv haaix nor gorngv? Ninh gorngv, Naaiv diuh ceix se hnangv Saadaan nyei bou hoic jienv yie, bun yie maiv haih ceng-hlo jiex jaax. Mbuo buatc nyei fai fin-saeng Baulo ninh ndongc naaic suonc hnyouv suonc eix, mv baac Tin-Hungh oix bun yietc nyungc yiem jienv ninh sin bun ninh maiv ceng-hlo jiex jaax oc. Mv maaih ceng-hlo nyei hnyouv. Mv maaih gorngv yie ganh bangc yie ganh, yie mv bangc haaix laanh. Mbuo hiuv nyei fai, nduov nyei fin-saeng Baulo ninh mingh zunh kuv fienx, mv baac ninh maaih mienh ninh oix zuqc bangc, maaih deix caux ninh mingh, maaih deix bun hnyouv orn hnyouv ninh. Hnangv nor mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo bieqc hnyouv nyei nyungc, mbuo zuqc maaih bangc kaux ganh laanh, mv zeiz kaux mbuo ganh yietc laanh hnangv zoux haaix nyungc aqv mbuo ganh. Mv zeiz hnangv nor, hnangv nor benx mbuo benx ceng-hlo nyei eix oc. This thorn in the flesh was God had allowed it to happen. Satan tormented him. He had prayed three times, and God said, My grace is enough for you. Ninh daux gaux tov Tin-Hungh bun ninh duqv longx, mv baac Ziouv gorngv mbuox ninh, Nyei en bun meih gaux longc aqv. Weic zuqc meih mau nyei ziangh hoc, yie nyei qaqv se gauh henv jiex. My power, my grace is all you need. My power works best in weakness. That's why Apostle Paul was able to say in Philippians 4:13, I can do all things through Christ who gives me strength. Yie haih zoux duqv nyungc-nyungc dongh Ziouv bun yie maaih qaqv. Mv zeiz ninh ganh maaih qaqv oc. Mbuo nzunc baav mbuo aqc bun mbuo gorngv maaih deix haaix nyungc yaac mbuo gorngv Tin-Hungh seix mbuo, se mv zeiz hnangv naaiv nor. Nzunc baav corc zeiz nyei, mv baac yie ganh, yie mv hiuv duqv gorngv yie haaix zanc duqv buangh jiex Tin-Hungh seix. Mv baac Tin-Hungh nziex longc dongh mbuo aqc nyei qangx, dongh mbuo buangh zuqc wuov, njaaux mbuo, tengx mbuo, bun mbuo nyei sienx fim hlo faaux hnangv naaiv nor oc. Jiex mingh mbuo gorngv taux mv gaengh nangc nzengc oc. I can skip this one. Ih ndaangc mv kang mingh duqv. Okay. Mv nzunc mbuo gorngv taux testing God. Mbuo seix Tin-Hungh. Yiem Janx nyei waac yie zorqv cuotv daaih oc, hnangv naaiv nor gorngv, testing God refers to people questioning who God is, questioning, like, God's power, His presence, His promise. They doubt. At times they disobedience. At times they have unbelief and even rebel against God. Or there are times when they demand proof from God, asking God for a sign. So we'll see a couple example. Nzunc baav mbuo gorngv taux seix Tin-Hungh, se mienh mv muangx Tin-Hungh, mienh mv bungx hnyouv Tin-Hungh, maaih deix doix-dekc Tin-Hungh, mv fai oix Tin-Hungh zoux nyungc baav bun cing ninh mbuo gorngv Tin-Hungh se caux ninh mbuo yiem nyei fai, bun ninh mbuo haih sienx Tin-Hungh, hnangv nor bungx hnyouv Tin-Hungh oc. Yiem Deuteronomy, Nzangc Leiz-Latc, baeqc fingx seix Tin-Hungh. Hnangv nor gorngv, Do not test the Lord your God as you did at Massah. Maiv dungx seix Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, hnangv yiem Matv^saa meih mbuo seix ninh wuov nor. The Hebrew word used here is nasa, meaning to try or tempting. The word implies demanding proof from God. Naaiv joux waac se hnangv jangx mbuo gorngv nor, seix Tin-Hungh. Mv baac cingx jangx nor, wuov joux waac se zaah mangc. Yiem naaiv Cuotv I^yipv Sou, Cuotv I^yipv Sou 17 zaang, ninh gorngv taux ninh mbuo mingh gau, hnyouv sie jaang nqaatv, ninh mbuo ziouc nduov ngopv Mose oc. Ninh mbuo ziouc ngopv Mose ninh mbuo gorngv, Lorz wuom bun yie mbuo hopv maah! Mose dau, Meih mbuo ngopv yie zoux haaix nyungc? Meih mbuo weic haaix diuc seix Ziouv? So they quarreled with Moses and said, Give us water to drink. Moses replied, Why do you quarrel with me? Why do you put the Lord to the test? So this test here is active rebellion against God. They demanding proof from God to show who God is. So they didn't trust God and His provisions. They didn't trust God to care for them. So this is serious things that Moses had told them. Hnangv nor, ninh mbuo doix-dekc Ziouv Tin-Hungh, ninh mbuo yaac doix-dekc Mose, ninh mbuo seix Tin-Hungh, oix bun Tin-Hungh zoux nyungc bun ninh mbuo duqv buatc. Hnangv naaic nor, weic zuqc ninh mbuo mv bungx hnyouv Tin-Hungh haih dorh ninh mbuo, haih yienc jauv ninh mbuo, ninh mbuo mv bungx hnyouv Tin-Hungh, gorngv Tin-Hungh haih ziux goux ninh mbuo nyei maengc. Mv baac Tin-Hungh oix mbuo gunv bungx hnyouv ninh. Weic zuqc gorngv mbuo jiex daaih mbuo duqv buatc Tin-Hungh tengx mbuo, mbuo yaac zuqc jangx taux wuov zanc oc. Mv baac Yiutai Mienh ninh mbuo buatc Tin-Hungh duqv tengx ninh mbuo camv nzunc, mv baac ninh mbuo corc aengx oix seix Tin-Hungh jienv mingh. Naaiv se benx yietc nyungc dongh mbuo gorngv normh hoz haic nor wuov. Yiem wuov nyei Siang Ging-Sou, Yesu hnangv haaix nor gorngv? Yesu gorngv, yie mbuo mv dungx seix Tin-Hungh oc. You must not test the Lord your God. Mv baac Ging-Sou yaac fiev jienv gorngv maiv dungx seix meih mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, se ninh naa taux nduov nyei Nzamc Leiz-Latc Sou 6 zaang 16 yiemc wuov oc. Naaiv bun mbuo hiuv taux gorngv seix Tin-Hungh, Yesu gorngv nyei waac se mbuo seix Tin-Hungh naaiv se maiv horpc. Mbuo normh hoz caux Tin-Hungh se maiv horpc, mv baac mbuo zuqc bungx hnyouv yiem Tin-Hungh hnangv naaic nor oc. Mbuo hiuv duqv nyei, Aa^naa^nai caux Saa^faa^raa ninh mbuo i laanh, ninh mbuo i hmuangv, ninh mbuo seix Tin-Hungh nyei Singx Lingh. Hnangv haaix nor, Bide ziouc gorngv mbuox ninh, Meih mbuo i hmuangv weic haaix diuc dongh hnyouv seix Ziouv nyei Singx Lingh? Mbuo hiuv duqv nyei oc, ninh mbuo mv gamh nziex Tin-Hungh, ninh mbuo yaac hnyouv mv zaqc yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, ninh mbuo i hmuangv zuqc guangc maengc. Yiem Matv^taai 12 zaang 38 taux 40 yiemc, maaih deix Faa^li^si Mienh caux njaaux leiz nyei mienh daaih lorz Yesu. Ninh gorngv, Fin-Saeng Ziouv aac, yie mbuo oix buatc norm meih bun daaih nyei jangx-hoc. Ih jaax jangx-hoc. Ninh mbuo hnangv nor naaic Ziouv Yesu, Ziouv, meih zuqc zoux mbuoqc horngh nyei sic bun yie mbuo yiem yie mbuo nza'hmien buatc liuz, yie mbuo haih sienx meih, yie mbuo haih bun meih zoux yie mbuo nyei Ziouv. Ziouv hnangv nor dau, Ih jaax nyei mienh waaic haic, maaih hieh hnyouv. Ninh mbuo oix lorz mbuoqc horngh haic nyei sic. In Matthew, people came and tested Jesus, asked him to show miraculous sign before they believe him. Jesus said, Only an evil and adulterous generation would demand miraculous sign. John 6:30-33. They came and asked Jesus, Show us a miraculous sign if you want us to believe in you. What can you do? After all, our ancestors ate manna while they journeyed through the wilderness. The scripture says Moses gave them bread from heaven to eat. Jesus said, I tell you the truth, Moses didn't give you bread from heaven. My Father did. And now he offers you the true bread from heaven. The true bread of God is the one who comes down from heaven and gives life to the world. Ninh mbuo daaih gorngv, Ziouv, zoux mbuoqc horngh nyei sic bun yie mbuo buatc, yie mbuo sienx meih, meih haih zoux duqv haaix nyungc bun yie mbuo buatc? Ziouv Yesu gorngv, Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, se maiv zeiz Mose bun yiem lungh daaih wuov nyungc nyanc zien nyanc hopv. Se yie nyei Die dorh zorqv yiem lungh nyei zien nyanc hopv jiu bun meih mbuo. Weic zuqc Tin-Hungh nyei nyanc hopv se dongh yiem tin-dorngh daaih, njiec daaih bun baamh mienh duqv ziangh jienv wuov weic. Maaih haaix nyungc bun ninh mbuo duqv buatc gorngv ninh mbuo sienx Ziouv? Ziouv Yesu gorngv, maiv haaix nyungc bun mbuo buatc. Mangc Yonaa, hiuv duqv aqv. Ninh buo hnoi buo muonz yiem mbiauz nyei ga'sie. Yie, Baamh Mienh nyei Dorn, yaac fih hnangv nyei bun mbuo hiuv taux gorngv ninh oix zuqc daic aengx panh nangh daaih. Meih mbuo sienx yie duqv aqv. Ziouv Yesu, mbuo sienx ninh se gaux aqv. Mv qiemx zuqc haaix nyungc. Believe in Christ is enough. It's all sufficient. There's no further proof needed. As some of the teachers of the laws and religious people came and asked for miraculous sign, Jesus says, "Look at the sign from Jonah." And John 33, the people came and says, "Show us a miraculous sign," because Moses did miraculous sign in the wilderness. "If you do that, we'll believe in you." Jesus said, "I am the bread from heaven. I'm the true bread of God, the one who comes down from heaven and gives life to the world." There's no further proof but Christ Jesus, that we are to put our trust in Him. We do not need to ask for certain type of miraculous sign or revelation, or ask Him to heal us so that we can trust Him, or ask Him to answer our prayers so we can trust in Him. But that's not how it works. Christ says, "Look at the sign of Jonah. I'm gonna be buried, 3 days, rose again. And I'm the true bread from heaven." That's all enough. There's no further proof for anyone that we can ask God to show us proof. He has already given us already in Matthew 12 and John 6:33. We ask for proof from God, demanding proof because we have misunderstood God's character and His sovereignty. But we're encouraged to trust in His promise and His character because He's always faithful to us, even though sometimes we cannot understand Him and His ways. Mbuo oix zuqc kaux Ziouv Tin-Hungh. Nzunc baav mbuo lorz mbuoqc horngh nyei sic, mbuo lorz ziex nyungc weic zuqc mbuo bieqc hnyouv dorngc Tin-Hungh oc. Hnangv naaic nor, mbuo hnangv haaix nor, mbuo nyei nduov, seix Tin-Hungh oc, jangx duqv gorngv jiex daaih, how do we, a Christian, test God? 'Cause we test God by asking for proof. And if God doesn't answer our prayers, we say, "God is not faithful, God doesn't care for me, God doesn't watch over me." That's how we test God in the simplest way. Okay, is there a time when God told His people to test Him? Maaih qangx Tin-Hungh heuc ninh nyei baeqc fingx zaah mangc gaax ninh fai? Yiem Malakhi 3 zaang 10 yiemc, ninh gorngv, "Bring the whole tithe into the storehouse, that there may be food in my house. Test me in this, say the Lord Almighty, and see if I will not throw open the floodgates of heaven and pour out so much blessing that there will not be room enough to store it." Nernh Jiex nyei Ziouv gorngv, Meih mbuo oix zuqc dorh gaux ziepc gouv nyei yietc gouv daaih dapv jienv yie nyei lamz, weic bun yie nyei biauv maaih nyanc hopv. Gunv seix gaax yie maah! Meih mbuo ziouc buatc yie weic meih mbuo koi nqoi lungh nyei gaengh. Doz fuqv camv haic njiec daaih bun meih mbuo zungv maiv maaih dorngx gaux dapv. Yiem naaiv yiemc Ging-Sou, ninh mbuo Yiutai Mienh ninh mbuo duqv yiem Mbaa^mbi^lon Deic-Bung cuotv daaih, yiem jienv ninh mbuo nyei deic-bung, ninh mbuo daauh dangh jiez gorn orv jorm hnyouv fu-sux Tin-Hungh mv baac gunv zoux gunv namx hnyouv, gunv zoux gunv leih go liuz, ninh mbuo fongc horc nyei ziepc gouv, yietc gouv nyei ziepc gouv, weic zuqc Tin-Hungh yiem Loz Ging-Sou mbuox ninh mbuo zuqc hnangv nor zoux weic bun Lewi nyei mienh haih maaih, zoux sai nyei mienh haih maaih gaux nyanc gaux hopv. Ninh mbuo weic zuqc ninh mbuo mv maaih liangx-ndeic, Tin-Hungh mv paaiv ndau bun ninh mbuo. Liuz ninh mbuo zuqc hnangv nor zoux. Liuz ninh mbuo nqa'haav ninh mbuo gunv zoux gunv guangc namx, ninh mbuo yaac mv fongc horc aqv. Bun cing ninh mbuo mv fongc horc, bun cing gorngv ninh mbuo yaac leih go Tin-Hungh. Hnangv nor, hnangv Tin-Hungh se mbuox ninh mbuo, meih mbuo zuqc seix mangc gaax, oix zuqc dorh ziepc gouv nyei yietc gouv, yietc gouv nyei ziepc gouv, ziepc gouv nyei yietc gouv, ziepc gouv nyei 100 gouv, dorh daaih bun Tin-Hungh, liuz Tin-Hungh oix ceix fuqv ninh mbuo. Hnangv nor, weic zuqc Tin-Hungh buatc ninh mbuo leih go Tin-Hungh yietc nyungc bun ninh mbuo haih bun cing gorngv Tin-Hungh oix bun ninh mbuo buatc se dongh ninh mbuo fongc horc ziepc gouv nyei yietc gouv wuov nyungc. Mv baac Tin-Hungh mv zeiz aapv ninh mbuo zoux. Ninh mbuo zuqc nqoi hnyouv nqoi eix nyei zoux muangx Tin-Hungh nyei waac, mv zeiz wuotv jienv ninh mbuo nyei buoz zoux, se mv zeiz hnangv naaiv nor oc. So the only time that in the Old Testament God asked them to test him was to bring the tithe to the storehouse. In the Old Testament, Levites, they didn't have land. They weren't given land, so the people should support them. So they had neglected the tithe. So God tell them to bring the tithe. Tithe is an example of how far they have gone from God. So God wants them to come back to Him. Hnangv nor Tin-Hungh oix bun ninh mbuo duqv dorh fongc horc nyei bun Tin-Hungh, oix Tin-Hungh yaac oix ceix fuqv yiem ninh mbuo hnangv naaiv nor. Mbuo nqa'haav laai oc, mbuo hiuv duqv nzunc baav mbuo buangh zuqc kouv naanc, kuonx naanc, se mv zeiz dangh dangh Tin-Hungh seix fai zaah mangc mbuo. Mv baac nzunc baav Tin-Hungh haih zoux nyei oc. Tin-Hungh haih zaah mangc mbuo nyei sienx fim, mangc gaax mbuo hnangv haaix nor nitv fatv ninh fai nitv fatv mbuo se zien maaih hnyouv bangc kaux ninh fai oc. Liuz nzunc baav mbuo yaac haih seix Tin-Hungh, mv baac mbuo, Ging-Sou mbuox mbuo mv horpc zuqc seix Tin-Hungh oc. Mbuo zuqc bungx hnyouv yiem nzengc mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh wuov nyungc. Mbuo laengz zingh Ziouv oc. Mbuo lomh nzoih daux gaux. Yie mbuo tin-dorngh Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh ih hnoi dorh ziepc Ziouv nyei waac, Ziouv Ging-Sou, bun taux yie mbuo laanh laanh. Ziouv aac, loz Ging-Sou yaac benx Ging-Sou bun yie mbuo, siang Ging-Sou yaac benx Ging-Sou njaaux taux yie mbuo. Ziouv, ih hnoi yie mbuo hiuv duqv taux gorngv yie mbuo nyei sienx fim zuqc seix. Mv baac Ziouv, maaih ziangh hoc Ziouv oix bun yie mbuo zuqc seix, Ziouv seix yaac zaah mangc yie mbuo weic Ziouv hnamv yie mbuo, korv-lienh yie mbuo. Ziouv oix bun yie mbuo hlo faix meih Ziouv Tin-Hungh. Ziouv oix bun yie mbuo bangc kaux meih Ziouv Tin-Hungh hnangv, mv zeiz bangc kaux haaix laanh. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv oc. Yaac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, tov Tin-Hungh mv duqv mborqv njaaux yie mbuo, dongh yie mbuo normh hoz ziangh hoc yie mbuo oix seix Ziouv. Ziouv nyei waac mbuox yie mbuo mv dungx seix Ziouv. Ziouv aac, bun yie mbuo zuqc bungx nzengc hnyouv mv gunv hnangv haaix nor. Ziouv aac, Ziouv nyei waac yiem Ging-Sou mbuox yie mbuo gorngv nyungc-nyungc Ziouv bun yie mbuo nyei se weic longx, weic zuqc dongh longx nyei yiem dongh hnamv Tin-Hungh nyei mienh. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc. Dorh ziepc Ziouv, tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun yie mbuo jiu-baang mienh muoz-doic laanh laanh. Ziouv bun yie mbuo dauh dauh haih bungx hnyouv yiem meih Ziouv Tin-Hungh wuov nyungc. Yie mbuo dor-ziec Ziouv, yie mbuo kaux yie mbuo Ziouv Yesu nyei mbuox hnangv daux gaux. Aamen. Aamen.